perlu kita lindungi ya. Sebab itu penting, contohnya Natuna itu sendiri kita kena ada satu kerjasama pertahanan antara Malaysia dan juga Indonesia di Laut Cina Selatan dalam melindungi aset. Kawasan mana yang diserah kepada Indonesia yang mengabaikan kepentingan kita? Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video yang menarik sekali. Nyesel sering ganggu Indonesia, Malaysia gini konflik dengan Cina. Oke, seperti apa videonya? Waktu itu oknum Malaysia berani mengganggu wilayah Indonesia, namun akhirnya ditangkap. Tidak hanya itu, kini Malaysia menghadapi tekanan besar dari Tiongkok. Kapal perang Tiongkok semakin berani masuk ke wilayah perairan Malaysia, membuat negara itu dalam posisi sulit. Malaysia akhirnya sadar dan memilih untuk bekerja sama dengan Indonesia. Dan perikanan menangkap dua kapal asing berbendera Malaysia yang diduga mengeruk pasir laut Indonesia di perairan Pulau Nipah, Batam. 9 Oktober 2024 lalu, di mana ada dua kapal diketahui mengeruk pasir laut tanpa izin dan dokumen. Usai pemeriksaan diketahui dua kapal berbendera Malaysia tidak dilengkapi dokumen. Kementerian Kelautan dan Perikanan memastikan aktivitas dua kapal asing ini ilegal karena pemerintah belum mengeluarkan satupun izin terkait penambangan pasir laut. Dalam pemeriksaan, kapal mengangkut 10.000 meter kubik pasir laut yang disedot dari dasar laut dalam waktu 9 jam. Dan dalam 1 bulan kapal ini mampu mencuri 100.000 meter kubik pasir laut. Sebelumnya, pergerakan dua kapal pencuri pasir laut tersebut ternyata telah lama dipantau aparat, sering beroperasi di wilayah Indonesia. Nyolong pasir. Kapal Cina ini. Isu pencerobohan perairan Malaysia terus mencuri tumpuan Dewan Rakyat hari ini apabila ahli Parlimen Jelebu Datuk Seri Jalaluddin Alias mendakwa kapal pengawal pantai China Chinese Coast Guard menceroboh sempadan negara. Menjawab soalan itu, Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari meminta ia tidak dijadikan polemik selagi masih di bawah kawalan dan perundangan negara. Saya fikir dia tidak harus dijadikan satu polemik bagi kita selagi dia dalam kawalan dan undang-undang negara kita. Itu yang paling penting. Sebab itu kalau kita lihat sebahagian port of call ini memang ada aktiviti-aktiviti bersama komuniti, seperti mana yang dijawab juga oleh Menteri Pendidikan daripada para pelajar pelapis kadet ketenteraan itu. Jadi, kita tahu kita ada prinsip freedom of navigation, kita ada prinsip saya minta jangan diganggu dulu. Kita tahu kita ada prinsip-prinsip ini. Jadi saya harap bahawa keselamatan dan kedaulatan, keamanan kita di Laut Cina Selatan menjadi keutamaan kita. Terketir dia, saya selalu ya, menyebut bahawa Malaysia antara prinsip yang kita gunakan adalah diplomasi pertahanan kita. China kita tahu kita ada kerjasama lebih daripada 50 tahun, dan tahun ini kita menyambut 50 tahun anniversary kita dengan antara Malaysia dan juga China. Jadi kita manfaatkan ini. Mungkin berbeza tindakan-tindakan dengan jiran-jiran kita seperti pada Filipina dan Vietnam, tetapi bagi kita Malaysia, selagi kita manfaatkan diplomasi ini dan kita boleh melaksanakan aktiviti-aktiviti ekonomi kita, cari gali minyak kita, dan begitulah juga dengan aktiviti nelayan kita, dan begitulah juga dengan aktiviti-aktiviti pelancongan dan trading kita, terutamanya di laut itu, selagi itu dapat kita laksanakan dengan aman, itulah keutamaan kita bagi Malaysia ini. Kemudian kenyataan Timbalan Menteri, saya dah sebut dan Yang Berhormat telah bagi jawapan, tapi saya tak dapat jawapan yang terang, iaitu Timbalan Menteri
daripada Alor Gajah ni berkata bahawa Laut Cina Selatan selamat, terkawal dan terbuka. Tak faham. Selamatkah Laut Cina Selatan sekarang? Terkawal ke ataupun tidak? Apa maksud terbuka? Terbuka yang saya tahu adalah laluan tanpa di-anchor South. Tapi apakah benda ini berlaku? Kita lihat bahawa ini Indonesia telah menghalau kapal-kapal nelayan Cina yang cuba masuk ke Indonesia. Indonesia saya ucap tahniah sebab dulu menterinya lagi hebat, iaitu dia bom habis semua kapal-kapal yang masuk ke Indonesia dan orang tak boleh masuk. Tapi sekarang mula mereka masuk ke kawasan Natuna dan mereka telah kejar. Di Laut Cina Selatan itu perlu kita lindungi sebab itu penting. Contohnya Natuna itu sendiri, kita kena ada satu kerjasama pertahanan antara Malaysia dan juga Indonesia di Laut Cina Selatan dalam melindungi aset yang berkaitan dengan sumber minyak ini. Jadi Kepulauan Natuna harus dijadikan sebagai satu pusat lokasi untuk ketenteraan di aspek laut ini antara Malaysia dan Indonesia. Mungkin kedua-dua tentera laut antara Malaysia dan Indonesia itu dapat menjadikan Natuna itu sebagai satu platform untuk pertahanan kedua negara. Jadi sebab Natuna itu sendiri kedudukannya adalah di tengah-tengah Laut Cina Selatan dan juga di kawasan yang mempunyai daya perikanan, daya minyak dan gas serta juga laluan perkapalan dan sebagainya. Jadi Selat Melaka, dan juga Laut Cina Selatan serta Kepulauan Riau dalam merupakan kerjasama yang erat antara Petronas dan juga Pertamina yang boleh dijanakan, dan pada masa sama ialah mempertingkatkan aspek kapasiti perlindungan ke atas aset-aset minyak dan gas yang kita ada pada hari ini, terutama di Kepulauan Natuna mengikuti atas aspek perkembangan geopolitik keselamatan yang ada pada hari ini. Pandangan mereka, langkah ini merugikan Malaysia, di mana negeri Johor pada pandangan mereka akan kehilangan wilayah laut, termasuk menghadapi kesan negatif aktiviti ekonomi maritim di Pelabuhan Tanjung Pelepas, manakala Pelabuhan Tawau Sabah akan... Yang berhormat, ini bukan ruang untuk Yang Berhormat bersyarah. Direct to the question. Pakar mana? Sebut pakar mana? Perjanjian mana yang dilanggar? Peruntukan mana yang dilanggar? Kawasan mana yang diserah kepada Indonesia yang mengabaikan kepentingan kita? Yang saya sebut tadi, yang kita kira betul-betul kawasan Pelabuhan Tanjung Pelepas yang sebenarnya keluar daripada perbatasan negeri Johor, dan kemudian Sabah yang tak dapat kita persetujui. Walaupun saya dah minta pegawai-pegawai cari jalan runding supaya ada win-win situation. Ya, saudara sebut tentang sipadan ligitan. Sipadan ligitan itu tengok rekod. Yang pergi runding dengan Presiden Soeharto itu saya sebagai Timbalan Perdana Menteri untuk memberikan mengambil keputusan dipersetujui oleh Presiden Soeharto untuk bawa sipadan ligitan. Nak mengamuk pasal apa? Yang ditanya itu ialah keperluan satu perjanjian komprehensif. Saya setuju. Jaminan bahawa tidak akan dikorbankan kepentingan kedaulatan negara. Itu memang pendirian kita. Apakah melibatkan negeri Johor? Setakat tidak ada kawasan melibatkan negeri Johor. Yang melibatkan hanya Sabah. Dan saya telah jawab tadi, soal Sabah ini bukan saja kerajaan persekutuan akan berunding dengan Indonesia. Untuk kawasan sempadan Sabah, termasuk sekitar Pulau Sebatik, itu akan melibatkan wakil dari kerajaan negeri Sabah. Itu sudah saya bagi perakuan. Jadi soal dia komprehensif, dia komprehensif settlement yang belum dimeterai hanya sebahagian kecil yang melibatkan sempadan Sabah, dan memang kita tidak dapat bersetuju. Bagaimana boleh kita teruskan kalau pengalaman kita dengan Thailand, kita akhirnya bersetuju win-win Joint Development Authority, ya. Tapi Pulau Sebatik belum sampai ke situ, ya. Itu kita kena bincang apakah wajar ditekankan. Setakat ini kita telah bawa pendirian kita, Indonesia jelas tuntutan kita, dan kita pun tahu tuntutan Indonesia, tapi kita tidak setuju. Dulu tegang dengan Indonesia, kini Malaysia sadar ancaman besar datang dari negara lain.
Oke guys, demikian satu buah video. Dari melihat video ini kita bisa tahu bagaimana Malaysia targetir ketika ada kapal-kapal perang dari Cina menceroboh ke wilayah Malaysia. Malaysia tidak bisa berbuat apa-apa karena mungkin tidak punya keberanian untuk bisa mengusir kapal-kapal perang Cina yang jelas masuk di wilayah Malaysia. Tidak seperti Indonesia, pernah kapal perang Cina menceroboh wilayah. Tidak seperti Indonesia masih punya keberanian untuk bisa mengusir kapal Cina yang menceroboh ke wilayah Indonesia. Pernah di wilayah Natuna ketika itu ada kapal Cina yang menceroboh wilayah Natuna, wilayah Indonesia, akan tetapi Indonesia berhasil Indonesia mampu mengusir kapal perang dari Cina. Mungkin ada sedikit keengganan dari Cina terhadap Indonesia, akan tetapi tidak terjadi ketika kapal Cina masuk ke wilayah Malaysia. Malaysia justru tidak bisa mengusir, tidak bisa berbuat apa-apa, sepertinya sangat ketar-ketir ya dengan pencerobohan dari kapal-kapal Cina. Makanya ada sebagian tokoh dari Malaysia agar Angkatan Perang Indonesia dan juga Malaysia agar bekerja sama untuk menjaga wilayah di sekitaran Natuna yang dimiliki Indonesia ataupun Malaysia. Akan tetapi kita kesel kalau melihat bagaimana seringnya penceroboh kapal-kapal Malaysia masuk di Indonesia. Oke guys, demikian videonya. Silahkan teman-teman kalaupun mau berkomentar saja. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.